Tere tulemast. Kui soovite selliseid lihtsamaid dialogirohkem, palun pange meeldima video ja tellige kanal. Aitäh teille. Tere, mä arvan, et me pole varem kohtunut. Minun nimi on Emily. Meeldiv tutvuda. Tere, Emily. Meeldiv tutvuda. Minä olen Daniel. Kuidas sultana otulla heb? Mä olen hästi, aita. Si on kenapidu. Kas sä tulet siia sageli? Ei pari, si on minu esimen kord siin. Sober kutsus mind. Sama minu jaoks. Minu sober ütles. E se oleks lobus. Mä olen onelik, etulin. Ja, o kond on meeldiv. Musiikka on ka hea. Kas sulle meeldib selline musiikka? Jah, mulle meeldib selline rahulik musiikka. On lihtne rääkida. Kas sulle meeldib? Ja, mä nautin sitä. Ei liiga väli, ei liiga vaikne, täyslik kohtumiseksi inimestega. Täpselt. Missä elustid? Miss on sinutyö? Mä töötän väikesessä kontorissa. Mä teen iga päev arvutitööd. Aga sinä? Mä työtän poes linnas. Mä aitan kliente ja korraldan tuteid. Si on lihtne, aga mulle meeldib si. Si kolab kena. Kas töötad täiskohaga, voi ainult monel päeval? Mä työtän taistoajaga. Ja. Aga mä pyydän nädalavahetusten logastuda. Mä armastan sopradega väljäminemist. Minäkä. Mä mengin tavalliselt sportinädalavahetustel, si aitabi mul logastuda. O lähe, millistä sportiala sä mengid? Jalkpall, juksmin? Mä mengen natuke korfpalli. Midagi professional set, litsalt lobuperast. Väga hea. Mä ei ole sportis eriti osav, kuid mulle meeldib vaadata. Voi olla näin mä kunagi mengy. Muidugi, miksi mitte, saamme minna sopradega. Si voiks olla lobus. Ja, si kolab kena. Si oli suurepäräinen sinuga rääkida. Naudi yle janud peo.